Bon tardi, bon tardi. Bon tardi, kinan ta ku Cliëntenraad. Awe nos tin un edishon speshal, pero promé ku esei nos kier a duna un danki na Subway, pero tambe Swingmaster, ku sin sin nan nos no t'ei awe. Pero awe ta ami so. Mi koleganan a bai laga mi awe, nan tur tin un algo otro awe ku nan a plan, pero esei no ta nada pasobra awe nos tin Julie Ann Today ku nos i nos tin un topiko speshal òf ban pone asina algo ku hopi fásil nos no ta papia di djele i esei ta e topiko di faalangst. Nos hopi biaha nos no sa kiko e kier men, pero promé ku esei mi kier pa nos introdusí Julie un rato i Julie por papia un tiki di su mes kiko e ta hasi, ken ta Julie eigenlijk, ken ta Julie Ann Today? Bon tardi tur guysnan ku ta siguiendo e podcast djawe. Masha danki pa e oportunidat pa haña un biaha e chèns pa bin kombersá un rato over di eksperensia no, vooral. Mi nòmber ta mihor konosí komo Julie Todey. Mi ta eigenlijk un trahadó soshal pa diestres aña kaba. Mi a traha na diferente departamentonan, Directie Voogdijraad, despues di esei mi a bai ariba e setting di Schoolmaatschappelijk Werk, dus trahadó soshal di skol. Unda ku bo ta purba traha mas tantu posibel riba e área di prevenshon. Bo ta traha ku no solamente muchanan pero ku Bo por bisa ku ful e konstelashon di famia, mama, tata, welo, i tambe bo ta traha ku otro profeshonalnan manera e maestronan, e e otro disiplinanan ku ta wòrdu brindá na yudansa pa pa ku klientenan, ban pone asina. Mi a studia na Hulanda, mi a studia eigenlijk pedagogiek, ku ta eigenlijk un spesialisatie mas riba e richting di opvoeding. Pero na 2008 ora despensa 2006 mi a regresa Aruba no tin hopi acogida pa e functie aki. Anto e ora ey ya mi a haya oportunidad pa drenta Directie Voogdijraad. Mi no a keda mucho largo na e departamento pasobra e ta un trabou hopi pisa. Y e tabata un momento tambe pa cu ami a realisa cu si bo ke echt nifica algo pa muchanan Bo mester por ta mas fuerte den e parti preventivo. Anto esei ta unda ku mi a hasi mi salida di einan i bai nifiká algu mas pa nos muchanan ariba e tereno di prevenshon i skol. Bo a bisa skol despues ku muchanan ta sali fi kas, e di dos kaminda ku nan ta bai ta, ta nan skol. Dus esei ta un poko di mi persona. Mi ta kasá, mi tin 44 aña so. Nos ta young, nos ta young. Sí, i mi tin dos poppetjes, un di dies ku nuebe aña. Ok, ok. Ja. No, esei ta un tiki di Julie. Danki. No, awe, um, meneer boso sa, nos kier a papia un tiki di faalangst. Dus kiko eigenlijk ta faalangst? Um, ja, faalangst ta un, un, eigenlijk ja un palabra hulandes, no? Correcto. Dus, um, pero hopi biaha mi ta kere i um, ami mes por bisa como persona, M'a studia na Hulanda y tabata algo cu nunca a ta algo cu mi mes a experiencia. Anto mi por papia di djele paso e tabata algo cu semper mi ta ta mane mi no sa dicon mi ta haña un miedo ora mi tin cu bay traha mi proefwerknan. Pero mi tabata tene na Aruba caba. Pero ora mi a bay Hulanda nan a splica mi kico mas e tabata ta y semper hopi bia mi ta haña un blackout. Pero, pero eigenlijk kiko e ta, Julie? Kiko, por ta bo por splika nos un tiki kiko e ta pa nos oyentenan tambe por sa kiko eigenlijk, kiko ta un faalangst? E ta un palabra, mi ta wak, e ta, e ta sowieso hulandes, por tanto hende no ta komprendé mes kiko e kier men. Korekto. Faalangst ta tin eigenlijk te maken ku e sentimentu di miedu, manera bo a bisa. E ta eigenlijk, bo tin dos tipo di faalangst. Ta unu ku tin un parti pasivo i un aktivo. E parti aktivo ta bin hopi dilanti na hendenan ku ta tin e tendensia di ta perfekshonistanan. Anto nan na momento ku bo tin ku bai ehekutá algu, dus traha un lès òf zo, bo ta bisa bo ta kuminsá stèl'e uit pasobra mi ta pensa mi no ta bai hal'e òf mi ta bai logr'é. E tin tambe un tiki di haber ku bo imágen propio, bo self image ku bo tin di bo mes. Dus ku esei por ta un tiki na e parti negativo òf sea low self esteem abou. Ja, òf hendenan ta pene pensa, Nan ta expect mucho mas di nan mes, no? Correcto. Algo asina. Y nan ta pone nan focus riba e e e futuro, dus locual cu ta bay sali di accion ta bay ta algo negativo. Anto na e momento ey cu bo ta set bo mind riba esey, no mas cu ya e ora e ta duna bo e ansha cu bo no ta bay ta prepara p'e of ya. Pasobra tin esaki ta algo cu e e miedo ta bin di un pensamento. No? Tin e teoria di cognitieve gedragstherapie, esei ta hopi biaha terapia ku ta duna na e tipi personanan ki na momento ku e faalangst ta bira asina pisá ku e ta limitá bo na yega na un trabou òf na hasi presentashonnan. Manera mi a splika e aktivo ta esun di e personanan un poko pesimista, nan ta pone hoge doelen na nan mes i ora bo tin miedu di faya. E nan. Esei ta koña mi atrobe pa bisa mi? E e actieve faalangst. E bo tin e passieve ku ta e lokual abo a pasa mi ku na momento di presentá. Na na momento ku bo tin ku bai ehekutá un tarea, anto ora bo ta klam dicht, bo ta bo ta bisa bo ta kuminsá bira insigur. Pero ora bo bai wak e pakiko, e ta bin di un pensamentu. Pasobra hopi biaha bo hende ta bisa ya algo a pasa anto mi a haña miedu. Pero e miedu ta un un sentimiento, bo tin kuater sentimiento básiko, ku ta kontento, rabiá, miedu i tristu. Esei ta e kuater sentimientonan básiko. I pa bo yega na un sentimiento mester bin un gedachte. Nan ta yama nan e vijf G's. Gebeurtenis, dus a sosodé algu, un situashon. Di e situashon ta bin un pensamentu. E pensamentu ta bai definí kon bo ta sinti. Anto a base di e sentimiento ei tin un un sea un un gedrag ku ta bin ku bo ta klap dicht, no modo di bisa. Anto ban bisa den mi eksperensia ku muchanan hopi biaha na skol mi ta bai i nan ariba e pensamentu ku ta yega na e sentimiento di miedu. Juist, korekto. I i den bo eksperensia bo ta haña ku nos e muchanan yòngnan nos tene hopi? Dus e e ta algo ku ku ku. Si si mi wak bon e no ta algo ku ta resaltá. Hopi biaha den un klas un mucha asina no ta resaltá manera esun ku tin problema di komportashon mas pisá, esun ku ta un tiki fastioso. Hopi biaha esei lo haña su atenshon mas lihé ku ey mi mama sorry òf ku e mucha ku ta keto ku ta klap dicht. Pero awor kon nos por hasi ku nos por wak Ku un un mucha of un un tiener por bo sa tin tin faalangstproblemen kiko nos por hasi paso mi ta asumi ku esaki si nan no papia di dje of buska ayudo e por bira mas mas pio den algo otro dus kiko mene anos por wak den den un mucha of den un tiener ku ta bisa bo por wak ku tin un faalangst kiko nos por hasi kiko ta e sintomanan. Ya, e ta e ta kuminsá na un mucha ku ta duna abo òf un hóben ku ta insigur di su mes. E ta na momentonan ku e tin ku bai prester. Tin ora hopi biaha na skol òf ban bisa na skol nan ta wak ku bai bin un momento ku bo tin ku duna un spreekbeurt òf bo tin ku hasi un presentatie. Anto e mucha aki ta kuminsá soda friu riba bo. Bo ta ègt mira tin ta bira pálido i e no por hasié terwèl el a El a prepará su mes p'e. Anto e ora ei hopi biaha na e skol nan ta purba kombersá ku e mucha. Dus bo ta mira e mucha ku e ta durf tampoko bai den situashonnan unda ku e tin ku prester algu, laga mustra algu di dje. Anto e ora ei bo ta bai empuj'é, impedor'é, ban bisa empower'é promé den sa kiko ta su pensamentu. Dus einan bo mester bai pa por yud'é pa por hasié fuerte. Pa e por sobrepasá e pensamentu negativo ei tin ke tin i pone focus ariba e un positivo outcome, ban pone asina. Sí. Pero esei bo ta haña ora den muchanan ku manera bo a bisa awor eigenlijk ta algo por ta nan ta bai tin un presentatie, pero bo por haña tambe den muchanan ku Ku por ta tin otro gedragsproblemen anto ta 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 kousa ku nan ta haña esei tambe no. Dus por ehèmpel un mucha ku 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 tin mi mi sa no. Ya, lokual bo ta ripará den e faalangst tambe den e e hóbennan òf muchanan ta ku si e ta bin den kombinashon ku bo tin un otro problematika. Den kaso di un mucha ku tin por ehèmpel un leerprobleem, dislexie, esei ta hasié bira onzeker tambe. E ta kuminsá haña faalangst na momento ku e tin ku presentá pasobra mi no por lesa tur kos bon. Anto e ora ei e tin un tendensia pa Pa bai ontwikkel e faalangst. Anto kon bo ta yud'é ta empuhando, lag'é train mas biaha su presentashon, prepará su mes mihó i den klas no pone den spot. Si bo sa ku mucha aki ta kramp, ta studiante ta kon ta bisa, klap dicht, bo ta dun'é por ta su beurt, bo ta papia kuné, bis'é e prepará ku bo tin moeite kuné. Sa pasa ku tin ora na skol nan tin un trahadó sosial, nan ta mand'é serka mi, nos ta kombersá. Pasobra mi a traha tambe e trabou sosial na EPI, unda ku mi ta haña mi ku young adults, ku nan tin ku bai hasi hopi presentashon, nan tin ku bai trabou, noem maar op, den situashonnan nobo, anto ta prepará nan e ora pa por bai i sinti ku nan no tin miedu, nan por enfrentá esei. Mi a haña mi ku kasonan tambe ku un di e muchanan ta eigenlijk gago. Dus e ora ta dor ku bo tin e problema ei òf e moeite ei, anto e ora e ta hasié ku nan ta bai hari mi, duna un presentashon ta super super eng pa un hende asina. Dus e por bin ku den kombinashon tambe di bo tin algu ku ta sea un gedragsprobleem, sea un leerprobleem, anto e ta hasi bo onzeker e momento, bo por krea faalangst. Sí. Pues eigenlijk e ta ku bo ta bira un tiki onzeker di bo mes. Dus i manera bo bisa e ta moeilijk pa bo wak, no? Dus moeilijk pa bo wak ken e ta. Ma hay un pregunta aki nana, e ta pun nan ta puntra si e ta un tipo di anxiety of un panic attack kon un hende si e ta algu asina. E ta depende, e por si keda bai den e momento nei i no tin hende ku lo bai kombersá òf a mira e señal nei, e por keda bira mas erg. Dus básikamente, kuminsando di faalangst, si bo no buska tratamentu adekuá, bo por forma anxiety attacks ku panic attacks. Anto esei ta un otro punto ku yudansa pa e faalangst tin, nos tin nos keten na Aruba di yudansa sosial. Zaken, bo tin respaldo, pero e no ta algu hopi popular. E no ta algu erg manera un depressie. No ku e ta menos. Ja. No, pero bo sa eigenlijk p'esei mes mi ta kier toka e tópiko aki vooral ku otro siman nos muchanan ta kuminsá skol bèk. Dus bo sa i E preparashon. Preparashon. Dus mi ta wak den mi yu mes e ta kuminsá skol, un skol nobo. Dus ya e ta kuminsá pensa i mi mes ta pensa p'e, oke e ta bai kuminsá un skol nobo, muchanan nobo, kon ki ta pasando den su mente. Dus mi mes ta vraag mi mes af kon e muchanan aki i no ku un skol nobo so. Tur kos, un klas nobo, un reto nobo, un challenge nobo. Dus mene, pa mi e ta e ta algu ku i p'esei eigenlijk e podcastnan aki ta pa nos papia over di kosnan ku por ta ta zet bo dwars pero bo no sa pakiko. Bo no sa kiko ta pasando. Dus kiko kiko, dus abo ta bisa mi ora ku normalmente awor ki tin sociale werkster, dus nan por bai sociale werkster saka bosonan, nan por papia ku bosonan, anto e ora asina nan por haña un ayudo. Pasobra tin un tin tin tratamentu. Ja, normalmente ja, na Hulanda nan ta brinda faalangstreductieve trainingen. Dus ku bo ta bai un training, anto esei ta sea un grupo di psicoloog por dun'é òf sierto trahadó sosialnan por wòrdu upgrade pa dun'é. Anto pero na Aruba den mi 13 aña den e veld, masha poko m'a haña mi ku m'a verwijs por ehèmpel un kliente na un lugá i el a haña ègt un spesifieke hulp na esei. Pero na momento ku e ta bira anxiety, esei ta bai sí ariba e nivel mas ku ban bisa ku mester un ekspertisio mas diep ku bo ta yega sea e psikoloog òf psikiater, anto e ora ei bo tin ku bai brinda e cognitieve gedragstherapie. Anto esei ta ègt e terapia di e básikamente e geestnan kiko mi a splika, e vier geestnan ku ta kana ku otro. Sí, mi a lesa di dje tambe eigenlijk, sí. Toevallig no ke ta makako, pero mi ta gusta traha kos den mi trabou, kosnan práktiko ku por duna na muchanan òf studiantenan òf tin ora asta hende grandinan mi ta duna, unda ku ta splika e geestnan. Ku ta bisa, oké, hopi biaha. Mi mustr'é den e kámara por ta si por por wak. Mi sa si e ta duidelijk. Dus e ta bisa, e promé ta bisa, ami si no por wak e bon di kinan. Dus e ta bisa gebeurtenis, dus kiko a pasa. Ku bo yu, oké, e gebeurtenis ta ku ta bai tin kambio nobo. Right? Ja. Den e kambio nobo tin pensamentu. Ki bo ta pensa, no kiko bo ta sinti. So mi experiencia cu papiando cu ken cu ta, hopi biaha nan ta bula, no, mi sa ke a pasa mi, toma rabia. Pero algo bo ta pensa pa bay defini kiko e sentimiento ta. Anto e nan hopi hende no ta para keto. Anto e triki ta sa kiko e pensamento ta. Por ta bo, bo, pa duna ehempel di bo yu, puntr'é kiko su pensamento ta, ke ta spannend, pero wat vind je spannend? Bai un tiki mas riba ki e por duna bo konkreto kiko ta e e preokupashon òf juist e por bisa, no, ami ta excited. Bo no sa nunka. E ora ei, ora bo ta haña sa pensamentu, bo ta bisa, oke, bo ta pensa esei. Anto e ora kiko ta bira bo bo sentimiento ku bo ta pone ku e pensamentu ei. Anto di e pensamentu ei ta bin un eigenlijk un gedrag, kon bo ta bay komportá bo mes. I eigenlijk e 5G ta algu ku eigenlijk den teoria mi mes a pone daarbij. Hopi biaha bo gedrag ku ta bo komportashon e tin un gevolg tambe. Ja. Ya ku bo ta bay haña onvoldoende. Ban bisa bo ta un situashon ban kana un rato e geestnan, e situashon ta ku mi tin un eksamen ta biniendo di wiskunde, mi no ta sinti mi Ya, bo ta sinti ku bo ta birando nervio. Ora bo ta bai pakiko, mi no a prepará mi mes bon òf mi no sabie. Ya, e ora aki bo tin un hasi, bo tin bai perkurá pa prepará bo mes mihó pa e wiskunde. Bo tin bai yuda bo mes den buska hèlp efó pa yuda bo pa e por kita e miedu pa bo sinti mas sigur. Pero stel ku esei ta e gedachte ku mi no sabie òf mi no ta sterk den dje, noem maar op, e ta krea e sentimiento di miedu. Anto ki ta pasa ku e gedrag? Hopi biaha bo ta bai kuminsá den muchanan asin, bo ta wak stel uit. Mi ta hasi aki mañan pa no deal ku e stòf di wiskunde ku e ta bin bèk tòg. Dus bo tin ku bai enfrent'é si bo kier hale. Anto ki ta pasa? Bo no ta hasi nada p'e. Kiko ta bira e ora ei? Dus e gedrag bo ta stel e uit, e gevolg ta bira bo no ta hale. Pero ora kombersando ku e muchanan mi ta bisa nan tur e poder ta den e thought. E pensamentu. I hendenan tambe hopi biaha ora e presentá nan ta pensa hopi biaha hende ta bai harimi. No fou bo no a bin presentá pa hende wak Julie aki presente, nan ta bin pa wak kiko bo sa di e stòf. Juist. Dus bo focus tin ku kita di abo den e e voorgrond i bira mas bo focus riba prepará bo mes riba lokual bo tin ku presentá. Anto e ora automaticamente ta yuda cu bo ta stop di pensa riba mi y e ta bay vlot tambe paso het gaat meer over kico mi sa. Ja, correcto. Y e no ta bay mas riba mi. Ja. Anto e tension e ora di miedo ta baha un tiki. Ja. Pero bo ta kere por ta e e faalangst ja mi mi ta djis asumi no mi no tin data nada pero mi ta pensa por ta pasobra bisa awor riba comenta cu bo no tin bo no ta haya hopi caso Si bo wak den otro meni gedragsproblemen, kosnan asina. Pero por ta ta algo ku nan no ta durf di bin kuné padilanti, bo ta kere esei ta algo ku ku por pasa? No, mi ta kere ku e persona ku ta laat dit zien no ta asina no ta asina alarmante pa e otro. Tin ku deal kuné. Pero un ehèmpel den un klas, un mucha ku ta hopi ketu, bo ta wak e no ta durf nada, e no ta un estrobo. Pasobra juist e no ta. Pidi di bo, no mo di bisa. Ja. Pero e mucha ku tin e ku mi yam'ele tin diferente, dispensa, tin diferente problema di kondukta. E e mucha ADHD, ku ta inkieto, ku ta impulsivo, e òf e ODD ku ta no ta tuma muchu Outoridat di tuma, ban bisa, e instructie di leerkracht. Esei ta e studiantenan of muchanan ku lo bai haña mas atenshon di maestro pasobra e ta un challenge pa e maestro. Sí, nan ta stand out eigenlijk di, ja, parti no bon, pero nan ta stand out. Sí. Anto pa tur e muchanan ke e bon ta ku parti di skol, mi no por bisa mayoria di tur tipo di schoolbestuur, Si no tin e trahadó soshal, tin e persona den e sistema di skol ku ta yama interne begeleider, anto nan ta purba traha tòg un plan pa e mucha aki. Oh, esei ta hopi great pa tende. Si, si, si. Si. Ya, tempu ku ami tabata bai skol, no hopi tempu a pasá, no, Julie? Bo ta mayó ku mi, ta. No, tempunan ya, nos, mi ta kòrda bèrdat ku tabata tin un sociale werkster, pero mi ta wak hopi mas awo ku ku bosonan ta mas aktivo na skol. Ja. I Tin tin tòg un tekort hopi, no? Sí, no, mi ta kere si ainda nos tin nanan i mi ta kere, ya, nos ta papia di sociale werkster, pero tambe den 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 e tema pasobra pakindo nos ta papia di falang so tin te maken tambe ku e problemanan mental, no, ku e por bai hopi Korekto. mas mas leu. Sí. Y ya, esey ta e caso kinan na Aruba, nos ta keda un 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 isla chikito, pero ya, p'esey mes E mas nos, pandemia tambe ya. trece faalangst cune, no? Cu hende Berdad, a no? bay cera. Aha, contami Toevallig bera. na, door cu mi cera, ami ta gusta prepara mi mes, atrobe mi meta kere mi tin un tiki faalangst, no, no, pero ma ma bay lesa un poco mas update literatuur pa sa un tiki pa por papia di e topic y A bin ripará ku tin hopi hende den e pandemic tòg. Depression ta ta un ku ta ta resaltá, pero e ta bin ku e parti dus depression dor di stress, di maneho finansiero, será, tin hende ta será no por a keda será. I e otro grupo ku no a papia hopi di dje ku no a sali. Anto ami ta ta hopi bezig ta pensando, wondering, jammer ku nos no tin data pa sa kuantu di hende nei a keda actually será, paso Si bo wak den bo vrienden kren por ta abo sa un di dos hende ku no a sali mes for di kas. Mi no a ripar'é muchu ku mucha òf hóben òf yòngeren, bo bisa young adults, pero den hende grandi sí. Sí, korekto. Na momento ku bo ta sera pasobra bo tin miedu di sali hasi un kos chikitu pasobra mi por wòrdu pegá, wat dan ook, e ta bira un faalangst tambe uiteindelijk. Ja, ja. I awo bo tin, nos a papia hopi di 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 muchanan, di hubentud, pero faalangst manera ku bo a bisa eigenlijk ta den tur edat, tur edat. Dus basikamente eigenlijk bo tin nele na trabou. Dus dus por ehèmpel mi ta asumí ta manera si bo tin un un presentashon pa hasi na trabou òf bo bo tin ku bai entrevista, kosnan asina nos tin ku pensa no Julie? Korekto, presentashonnan por ehèmpel i tipsnan ku ami ta semper duna e studiantenan mi ta aplik'é pa mi mes pasobra aktualmente mi ta trahando den un proyekto e ta eigentlik un lei ku nan a implementá na ein aprel 2021, ku no ta eigenlijk un joke, e ta di bèrdat. Pero e ta lei di protekshon, kódigo di protekshon di mucha i hóbennan. Anto e e lei aki mi ta lider'é, dus mi ta e lider di e proyekto pa e sektor di enseñansa. Anto esei a duna mi e e komo ta bisa e espasio pa bishitá tur e schoolbesturennan di Aruba. Pasobra eigenlijk ami ta bin van huis uit di un schoolbestuur, pero awor mi a drenta tur pa por trese e informashon over di e lei aki i yuda nan na kada skol tin un maneho, un plan di implementashon kon ta bai deal ku e lei. Anto esei a duna mi ora un bista ariba tòg tin un parti di schoolbesturennan ku ta asina chikitu ku no tin e trahadó soshal por ehèmpel den e sistema. Ja. Bo tin dos schoolbestuur grandi ku ta e skolnan públiko i SCOA. No? Ora bo ta papia di e dor e edatnan di menor mas yòn. I nan mes tin por ta SCOA tin kuater trahadó i DPS su tim ta ban bisa seis, shete, pero gespart riba diferente nivel di enseñansa. Pasobra bo tin dos na EPI, bo tin kuater na basis òf dos asina. Dus E koleganan a bai for di e field, mi tin ku bisa tambe. Trahadó soshalnan ku ta bisa e trabou ta birando pisá i nos mester mas reforse den esei. I e upgrading tambe ta keda hopi importante di trahadó soshal. Pa bo keda wara riba un yudansa di un psikoloog, por ta un psikoloog por guide un trahadó soshal ku tips, anto e por aliviá un persona su Problema kaba sin tin ku wara ariba e wachtlijst ei di respaldo, por ehèmpel. Sí. Esaki me ta algu ku ku ta un basá un tiki riba e cognitieve gedragstherapie i e ta hopi práktiko. Mi ta asta us'é, mi no ta den awe Joanne, pa ora ku tin konflikto entre mayornan. Oké, kiko ta pasando guys? Oké, kiko boso dos kada un ta pensa? Anto tin ora bo ta wak ku esun ta bisa, oké, ami a pensa esei paso Pero esei no ta lokual ta pasando. Anto ami ta yam'é tin ora asta mediation mi ta hasi ku nel. Anto e ora pa trese e klaridat. Pasobra hopi biaha nos ta asumí kosnan Pero ku bo sa otro ta. esaki toevallig mi tabata papiando ku amiga di mi ayera ku mi ta haña ku nos komunikashon, mi no sa si ta den nos kultura, pero nos komunikashon ta e base mas importante i hopi biaha einan ta e fout, no? Anto einan ta unda e ora ta lead to other problems. Dor ku e komunikatie ta asina weak, bo pone asina, i mi ta asumí, mene bo ta bisa, e ta asumí, e otro ta asumí, anto ya, por ta esei tambe e ora En bes di uiteindelijk, kontra konkreto, no? juist. Nos tur ta hasié. Tin ora mi mes a asumi yen di cos, pero ami a siña door di the hard way cu ok, tin ora bo ta traha bo rapportnan tambe den bo trabou social, anto bo a asumi cierto cos, pero e unda e feit ta? Unda e, e, como ta bisa, e locual cu bo tin cu midi e obhe, e, como ta bisa, obhetivo, no? Esey mester keda, anto esey ta e unico manera cu bo por echt haña sa kiko e otro di berdad ta pensa. Anto vooral kiko bo ta wak. Pasobra un hende por bisa bo, ami ta rabiá, pero bo ta wak tur su postura cu e. Sí, bo sa ke ta rabiá. E ta un mene un brambercha rabiá. Exactly, bo ta explotando. Ma nese camí bo ta wak wowo ta bira grandi, no, na ni, bo por echt mira mi, pasobra ya, mi ta un hende hopi extrovert. Mi ta hopi Pero cu mi no cara. tur hende si ta asina, no? Pasobra tin hende bo no ta ripará cu cu nan ta rabiá. No. Dus Pero esei por ta ta. nan ta laga algo di indiká, por ta nan a bira keto. Òf esei tambe ta haña hopi kaso ku tin hopi hende ku problema di manehá nan rabia. So awendia hopi kaso ta bin dilanti ku nan ta mèld ya e hende ki ta agresivo. Pero no ta agresivo ta, e tin dis difikultat pa atendé ku su sentimiento di rabia. Anto e ta bira fèl. Esei no ke men ke ta bira agresivo. Agresivo ta un nivel mas halto unda ku bo ta ègt bira un peligro. Ya, klaro. Sí, sí. Pero den e parti di agresividat tambe, ora ku ta topa ku hendenan asina hopi biaha mi ta bisa, pero oke, kiko ta hasi bo, kiko ta e pensamentu? Ora bo wak hopi biaha nan ta insigur. Anto esei ta hasi ku ta nan ta kis e ora e sentimiento di, oke, den e situashon ke mi ta kis pa mi rabia. Pa ta mane un tipo di ja, bescherming kisas. Sí, nan ta blok nan mes, no? Esei ta e blokasje, mane, oke, mi ta rabiá, ja, don't talk to me. Anto e ora ya, i tin hende tin ègt problema di regulá e emoshonnan. Ja. No? Tin hende tin, tin persona ta yora muchu lihé, gevoelig, pa un film ya nan a yora, otro ta rabia lihé, pero e ora den e kombersashon bo ta bisa, oke, kiko ta e pensamentu? Nan, oke, bo por pensa otro. No? Anto e pensamentu ta ta eigenlijk definí tur kos kon bo ta bai sinti bo i kiko bo ta bai hasi. Ja. Dus eigenlijk e kracht, e poder ta den bo mind. Ja. Abo tin e poder, pasobra hopi biaha mucha ta bisa, sí, pero el a hasi esei. Mi di, el a hasi esei, pero abo tin e poder den momento. Ami por kis pa, ey, dal bai hasi esei Ja. i e ta yega ami. Ja. I nan bo ta wak kon poderoso bo mente ta, no? Exactly. Dus, ja. Awor mi a haña un otro pregunta, bai bayendo bek na e parti di Covid, so awor nos a papia di esei. Anto no ta bisa, tin un mucha muher ta bisa, el a keda ku faalangst despues ku el a haña Covid. Dus, kiko, kiko nos lo por konseh'é si si tin un, un, mi, mi no, ya, mi no sa si tin tratamiento òf si ta esaki ta algu normal, òf kiko por hasi, kiko abo ta pensa? Dus, Lokual ami por, mi por Kuminsá ta na, ok, su situashon ta, si nos pasa un ratu den su kaso, kiko a pasa? El a haña covid. Anto e ta bisa, ya, kiko su pensamentunan ta? Por tal a pensa ku e ta keda vulnerabel pa hañ'é un biaha mas. Kiko e persona eigenlijk, kiko ta hasi ku ta lag'é sinti e miedu? Dus si e por Deskribí pa su mes den un schrift, no? Bo ta kere esei ta importante, mene skibi den schrift? Ami ta werk uit tin ora mi eigen dingenan. Pasobra tin ora mi ta haña mi den un situashon ku mi a bira un kos ku mi ta bisa, Julie. Bo no ta sirbi. Monster. Predator. No, no, no. Anto e ora ei, tin ora e ta un kos masha chikitu. Ami a siña. Pero algo ta prekel bo, no? Desbalansa na pa mi yami kos nechi, si ka mi mi tin sierto momento di luna e desbalansa hormonal ku ta ègt hasi un efekto riba mi sentimientonan. Pero pa ku e e persona aki E plachi ku mi a mustra e karchi mi ta pas'é un biaha mas. Si e por wak anto e purba kontestá nan pero ariba papel. Pasobra hopi biaha bo no ta hasi kon aki riba papel anto bo ta keda pensa pero ora bo tene riba papel bo por wak por un pa pa un fèkt ku esaki mi ta sinti anto ora bo por wak oke e ta unda e pensamentu ta pega. Anto e purba di Den cognitieve gedragstherapie nan ta reverse e pensamentu ei. Stijl ami no ta sirbi, un ehempel no, ami no ta sirbi, no, ami ta sirbi pasobra mi por hasi esaki, esaki bon. Anto por ta un sugerencia ta pele, ya awor aki e jammer ta. Ku kasi tur kaminda den e field tin wachttijden, no? Sí, Mi no sa su edat, pero e mag di tuma kontakto ku mi. Anto dis pa hopi on the side tambe hopi biaha mi ta yuda hendenan ku kosnan práktiko. Anto pa oke kon por sigui verder of unda tin ku yega. Ja, ja. Ja. Bo sa ma pa ma lesa tambe over di faalangst anto mi ta wak tambe ta tin voorbeeldnan poni. Meneer por ehempel bo ta duid aan bisando bo bo yu bo bo bijvoorbeeld ta traha un un proefwerk anto bo haña nul fout in plaats di bisa bo hasié helemaal goed. Dus E feedback, no? E Ku bo ta haña di feedback, hende, e klaro. feedback di hende. Dus el a pone mi pensa, eigenlijk e por ta de best student mes, ku eigenlijk ta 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 un un mucha bayendo hopi bon na skol, pero direpente e komentario di un otro hende ta pone ku e por haña un faalangst te ora. No, Toch? Of no? Pasobra esei nos ta bin bek riba e focus, no? Su focus ta riba kiko abo ta bisa di mi. Juist. Pero bo focus mester ta ariba sa ken abo ta y eigenlijk post bo bo tin ku pone bo focus riba e positivo. Ja. Awor ami ta bisa hopi hende wak e mucha por yen di hende por pensa shen million kos di bo. Y ami tin ora den mi trabou nan ta bisa ami ta hasi joke di mi mes kita e microfoon fe mi pasobra mi por papia di awe te mañan. Anto antes Pero mi esei tabata esei bo worry. tin bo tin den bo karakter no? Esei abo ta komo Julie. Anto mi no por bai kambia No. esei pasobra abo ta haña esei lastig anto e ora abo tin ku siña deal ku ora mi ta papia kana bai dal bo baño bai dal bo bo rond anto ya deal ku esei anto ami no ta bai stop di hasi mi preguntanan of mi no ta bai stop di bisa bo algo up front tin ora mi sa ta bot pasobra esei no ta Julie. Ja. Bo tin un bai siña anto esei ta bin bek na e imagen propio. Ja. Self image, kon bo ta wak bo mes. Kon zeker bo ta di bo mes tambe, no? Exactly. Sí. Pasobra tenzij, oké, tenzij bo no ta hurt otro, no? Ja, ja. Esei ta hopi importante, no? E respet pa otro hende, no? I pa den klas di mucha p'esei nan ta pidi pa e setting di tur tipo di skol pa e pedagogisch klimaat, dus e veilige sfeer. I kiko esei Semper kier men? Kiko ta e pedagogisch? E klima pedagógiko ta ku, por ehèmpel, den un klas ku tin e reglanan, unda ku tur hende sa p'e muchanan ki ta hopi importante kiko wòrdt er, wat zijn de regels, wat wòrdt er, wat wòrdt er van mij verwacht. Pasobra ora bo ta Laga e mucha sa tambe ku oke awe nos tin un programa, nos ta bai haña rekenen promé. Si bo ta antisipá tambe kiko ta bai bira e struktura di dia òf kiko ta bai pasa den sierto informashonnan, den sierto momento di dia, un hende ta logra trankilisá pasobra e no ta spannend tampoko. Dus klima pedagógiko ta ko den un klas ta tin reglas, un ehèmpel, nos ta bai otro ku rèspèt òm. Palabra grandi, rèspèt. Hopi biaha mi ta bisa maestronan bak e af. Kiko ke men rèspèt? Ok, mi no ta papia palabra malu ku otro, mi no ta dal otro, ya. Anto e ora den kondukta konkreto bo ta splika nan kiko bo ta verwagt di nan. Ta meskos manera bo ta bisando e preparashon pa aña eskolar nobo ta bai kuminsá, kuminsá eigentlik mester a kuminsá dos siman promé ku bo yu ku rutinanan di kuminsá drumi, Bo sa kon esei bo mi ta di papia, aha. Pa bin bek den e drive ei. I kon bo ta haña aña aki? Bo sa ongeveer ken kaba ta bai haña di juffrouw? Lak e sinti of meneer, bo sa kaba ken esei ta. Tin ora e muchanan ta bin bisa bo tambe, m'a laga mi amiga atras, el a keda sinta of e a keda sinta. Ja. Pasobra e mucha ku a keda sinta tambe bo tin ku prepará pa bai bek den e aña ei ku e ta bai pasa atrobe. Ja. Ja, e parti emoshonal ta hunga un ròl hopi grandi tambe, no? Hopi importante. I ku komo mayor I komo esunnan na skol, bo mester por ta pa van op e muchanan ki konta ku ta oké tambe, no? Tin ora ta oké ku bo tin miedu, e ta un sentimiento pasobra bèrdat e ta eng pa bai un skol nobo, unda ku bo no sa yun hende, bo no sa ken, unda mi ta bai kana, unda e bañonan ta, pero tambe. Pero ya, einan nos a yega atrobe un tiki na nos kultura, no, na Aruba. Dus hopi biaha den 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 podcastnan aki tambe ta ta papia esei, hopi biaha nos ta bisa, Ay mucha, bai skol, wak kon bo ta handle e. Pero nos ta lubida e sentimiento di kon e mucha ta bai sinti. Dus, dus atrobe i. Por ta un pensamiento ku no ta ni lógiko. Juist. Pero bo a bis'é ora no, mi no sei no klòp, paso bo por kis pa pensa esaki tambe. Juist. Anto p'esei mi ta bisa e gevolg den e geestnan, e gedachte, bo por kis pa pensa positivo. Juist. Ah, no, leuk, mi ta bai haña friends nobo en bes di bisa mi konosé un hende. Ja. Ja. Ami tambe yega e paso ku mi a kambia di skol di Paribibrug bai skol di Pabou. I kon esei ta ta? Kon bo a sinti? Paso. Ja, ami ta un hende hopi soshal, dus mi por mengel lihé, pero e promé dia ta eng, pasobra bo ta bin un skol unda bo ta wak tur hende, nan ta wak bo pasobra bo ta kai den un derde klas, ke men bo no a kuminsá di e eerste klas. Anto mi tabata tin un friend ku mi, anto nos dos a bai huntu. Esei ta yuda, no? Ku ku bo tin konosir, no? Pero na momento ku ku bo ta para den un gymzaal, p'e klasnan wòrdu uitgedeeld, anto e amiga aki ta tende ku e tin un bai den un otro klas, e si a flip. Anto e nan kaba di di mi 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 aanleg pa trahadó sosial a kuminsá, pasobra e miedu a kita ful di mi i mi di ban ban van op e amiga. Ya. Nos a bai te hoofd di skol, Joanne. Kombersá ku e hoofd di skol hulandes, anto el a make it happen pa pone nos den e mesun klas. Ja, ja. Anto mi amiga e ora a bira hopi mas trankil. Kom tik mas tot rust. Korekto. I un support, no durf di bisa otro hende, ey bo sa mi tin difikultat, mi tin miedo, yuda. Pero esei ta importante, no? Durf di papia, durf di bisa eigenlijk kiko bo ta sinti i no keda want'é. I sinti, i pakiko bo ta sinti esei? Dor di pensamentu. Kiko ta pensamentu? Juist, juist. Esei ta un bon kos eigenlijk. Kiko ta e pensamentu? Manera bo ta bisa ei riba nan, riba bo karcha. Ami semper ta stress riba e e di dos G, ku ta e pensamentu, pasobra einan tin ku bai kambia e tin ora pa añas bo kana ku e pensamentu negativo ei. I tin bia pa añas bo ta kere algu ku eigenlijk no ta realidat. E ta den bo kabes. I tur ora mi ta bisa tur hende, no, bo no tin kontrol ariba kiko e otro ke papia di bo òf pensa di bo. E kontrol ta kon abo por bisa den bo mes, ami no ta wòri. Like e pensa ke kia, e kontrol di dje mi tin mi tin komo ta bisa poder riba e pensamentu di otro i mi no tin poder riba su lenga. Bo ke pensa ku mi Julie ta fastioso, dal bai. Ami ta stima bo. Ja, ja, ja. Esei no. Pero ya, ami tin ku bisa ku si mi mag di kompartí awe un ratu, ami tambe pasa den faalangst. Anto esaki tabata un edat basta hóben, diesinku aña ku mi a pèrdè mi mama. Anto mi mama tabata un persona hopi dominant den sentido skol mester ta bon. Tin ora bo mayor tambe ta pone un tiki faalangst den bo no, pasobra e preshon di Bo bo min ke mal raport. Juist. Terwijl bo ta bo sa ku bo raport ta bin voldoende. Pero bo ta pensa oké, is voldoende suficiente of e ta bai ta voldoende swakjes den su Nee, e ta verwacht negen bai yega ku zeven. Aha. Pero na momento ku el a fayesé esei a val uit, anto ami a sinti ku esun ku tabata pusha mi pa hasi mi best no ta e mas. Anto ta tin un temporada ku mi a krea un drop out gevoel. Gevoel no, mi a drop out den mi studie. Pero despues mi a bin bek semper na e fundeshi di ey mi no ta bayendo nowhere. E wake up call di bo tin ku studia hasi algo no ta ta algo ku mi mama kier pero ey no ta ey. Kiko ami kier? Ja. Anto el a e drop out a bin en kombinashon di miedu di faya. Mi tabata bai diferente di nivel di edukashon. Ta kuminsá mi havo nochi mi ta kab'é no ku mi no por paso miedu di faya na final anto e ora ban bula afó. Mane bo sa ku bo por pero bo no ta kab'é ful. Eksakto, ban purba bushiri. Ma bai un semestre klaba tur kos bon punto. Ora mi yega kas no pa mi ta kere mi ta bai mas ainda pa mi. Paso bo no kier yega por ta te na e reto final pa pensa oh mi ta make it. Pero e tabata tin tambe ora ei ku tin ora un un kos ingrijpend gebeurtenis, algo hopi pisá pasá bo den bo bida, e por tin tambe e gevolg di krea un tipo di faalangst. Ja, Dus ja. tur e konan ki por, komo ta bisa, bo por link nan ku otro. Ja, Dus, ja. i kon a pas'é? Papiando ku un mentor na Hulanda. Ja. Figura bo, te ora mi a bai studia na Hulanda, mi a bai papia ku un mentor, Pero e pasobra ora mi a bo a ripará. ripará of e ora bo haña sa ke tawata un faalangst eigenlijk? E ora ku 21 aña. Ja. Ami p'esei mi ta bisa bo, mi tawata pasa den mesun kosnan na Hulanda, tempu mi ta bai stu, dus ora mi a bai studia. Nan ta duna bo basta vakkennan, dus kon bo ta yama nan, mene bijvakkennan asina. Dus un di Ku ta nan hopi ta, i bo ta wak e onnodig, Sí, pero bo tin ku hali, bo tin ku pasobra hali. studiepunt mester ta bini. Dus bo mester studiepuntnan, bo sa bo ta bo so na Hulanda, bo ta e preshon t'ei. Anto bra despues mi a scucha di phalanx eigenlijk. Pasobra pa mi ora mi a bay school na Aruba, pa mi e koki no tabata nada, pa mi mi no sa kiko ta. Dus ora mi a bay hinanan anto nan ta papia di phalanx mi ta meni e koki ta parse algo ku pasobra tin biaha mi ta studia asina hopi, ya awoki nan ta den otro awoki mi no tine pero bo ta overkome no dus Pero abo mes banda esey kon bo a overkome? Si bo por trece bek. Ami, si, lo locual m'a haci ta cu prome na ya mi ta studia asina hopi, ora m'a yega, mi ta yega traha cu, mi traha e proefwerk, mi ta haña un zesje of un zeven, pero m'a studia eigenlijk pa un hopi bon punto, dus mi ta sa tur cos, pero mi ta bini haña blackout of mi ta bini, mi ta sinti den mi cabes ik kan het niet. Pero esei ta ta na Aruba. Pero bo sa bo ta hal bo studie, mi ke men E kan het niet. Terwijl bo a siña. Terwijl bo a siña. Terwijl bo mester kambia, hey, mi ta bai hasi e bon pasobra mi a prepara p'e. Anto papiando ku bo awo mi ta pensa inderdaad eigenlijk wan mi no ta kòrda ki tipo di terapie, pero e skol ta duna bo terapie na Hulanda. Anto e ora tambe no m'a pasa den un parti di terapie ku ta pone bo un, mi no por kòrda awor kinan fen mi kabes, pero un kos mi sa, ku el a hasi mi un persona hopi mas positivo, un persona hopi mas sigur di mi mes. Pasobra semper mi ta e persona si, i tempu mi ta teenager kaba, mi ta mustra sigur di mi mes. Despues awor tambe mi ta bisa, bo por ta un hende ku ta sigur di bo mes, mustra sigur di bo mes, pero tòg bo por tin falans den algu. Bo comprende? Dus mene, mi no lo, mi no lo tine nunca, of temponan ya bo ta baila, bo ta canta, conan ey, mi no tine den esey. Mi tabata tine echt specifiek y awor riba menciona wiskunde, mi a flashback. Wiskunde ta ta uno cu semper mi ta mene. Pasobra mi ta haña esey tende hopi normal. Ik kan het niet. Pero eigenlijk mi ta comprende. Pero bo bo ta bo ta trece e gevoel ey. Anto mi ta kere inderdaad di despues si mi no a haña un hende cu di berdad a papia cu mi y den mi caso y bo caso ta ta Hulanda, bo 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 no ta overcome. Dus e ta importante toch pa bo papia, no? Y por ta pasobra e no ta wordo detecta mas na yong. Pero p'esey mes por ta tin tin muchanan na yong awokinan na Aruba cu ta pasando den dje, pero nan no ta papia. Mi experiencia di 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 paso e por ta algo ku tin ora bo ta wak den kleuterschool nan ke bin kuminsá skol e mucha típiko ku ta wanta na e pia di e mayornan pa drenta e skol eerste schooldag mucha kaba bo mester wak ku e por tin por ta no di biaha pero e ansha di yega skol na un situashon nobo anto di einan bo por pak e op e no bai bira algo despues mas grandi ya anto na skol básiko tambe tin ora bo ta wak mucha ku ku ya nan no kier bo ta wak e hopi ta bin dilanti na momento ku tin ku prester manera mi a bisa e parti pasivo di falans na momento ku bo tin bai ehekutá un tarea ku algo ta wòrdu pidí di bo anto ku bo ta pone focus riba kiko e otronan ta bai pensa di mi i nan bo ta wak hopi i ami tin por ta e actieve falans ku mi a haña mi kuné den mi tienerjaren Bueno, tienerjaren, ay Dios, diesinco, mi a cuminsa ontwikkelen, pero na 21 mi a cuminsa haña e tratamento p'ele, ta cu e parti di, mi tin tambe un tiki den mi e perfeccionista. Anto esey tambe ta bira e ora e hoge lat zetten, anto ora bo ta pensa mi ta bay make, mi ta, bo ta. Ami ta kere, ami tambe ta un hende asina, mi kier pa e cos sali bon, mi no sa si e ta perfeccionista, pero e ta e manera cu ami kier. Anto tin biaha mene e manera ku ami kier. Perfeccionista. Sí, pero e ta perfeccionista den mi manera, mene. Exactly. Mi perfeccionista. Sí, pasobra ta eigen. Aha, anto tin biaha e manera ei, na unda bo ta, no por ta e manera ei, pasobra tin otro dificultadnan ku no por, anto bo tin ku. Omgevingsfactorennan ku bo tin ku tene kuenta kuné. Juist, korekto. Of bo sa bo ta traha ku, tin biaha bo ta traha ku otro koleganan ku Bo ta bisa nan un manera y nan ta hacié toch diferente, pero bo tin cu siña eigenlijk cu het is oké, anto cada biaha bo ta siña un otro hende pa hacié un tiki mas miho cada biaha na e manera cu abo kier. Anto esey ta ta cosnan cu ya, toch wel e ta bay na e perfeccionista, no? Claro, absoluut, mi ta reconoce full esey. Tin ora ami tin moeite pa pensa un colega di cuenta keda haci esey, Pero ami pasobra ami ta wak di otro manera. Juist. Pero e cuestion ta puntr'é dikon e ta hacié y sa e wor ok unda nos por yega otro tambe middenweg, middenweg no? Correcto, si, si, si. No ta tur ora e ta bay ta posibel na mi manera. Ja, ja, ja. Ok. Awor bo sa tambe malesa tin positieve faalangst. Mene awor nos ta papia hopi di negatieve faalangst eigenlijk, no? Pasobra tur cos ta negativo. Pero malesa positieve faalangst di djele. Kiko kiko nan ke men ku positieve faalangst eigenlijk? Esei ami no a ban bisa sa hopi tampoko di djele. Dus ya kisas ku bo ta challenge bo mes ku ban bisa ora ku bo ta kere ku mi no a hasié bon anto juist lo sali bon pasobra bo bai hasi bo esfuerso. Ya, ya, ya. Of por ta manera por ehèmpel e adrenalina ora bo ta haña ku ora por ehèmpel bo ta Mi ta ta pensa no pasobra mi mi no a verdiep hopi den positief. Mi tampoco. Pero mi ta ta pensa por ta e adrenalina ora bo ta subi un stage por ehempel hopi biaha ami ta ta ami ta haña mene mi sa bo ta subi un stage and it's okay anto bo ta tur kos ta bai bon pero e adrenalina ku bo ta haña ya vooral mene Esei ta un boost pa bo e ta un boost anto si mi no tinele e ta bo ta sinti bo tòg un tiki swak. Ami tambe yega subi stage i mi a bai E famoso cos ei na Aruba, Reina, unda cu bo ta bo tin cu baila cu tur esei, anto ami por imagina mi mes despues como haña mi toch cu faalangst. Ja, ja. No, pero el a bai ariba e parti di mas e studietijd, e tempo ei. Ja. Presteren atrobe ariba Sí, e anto outcome. juist, meneer, pa mi, mi no sa. Mi no sa si e ta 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 bèrdat, pero mi no mi no sa data ku ku bo bisa manera por ta den den parti di studie ke faalangst ta kom mas naar voren. Bo sa? I i ya, again e ta mas over di papia no, ban papia over di dje, papia ke bo ta sinti. I e ta bin tambe hopi biaha riba e e parti primordial di desaroyo di ora bo ta bezig ku bo identidat. Ja, ja. Formacion di bo identidad cu ta echt e edad di diesdos pa dieseis, diesocho asina. Anto bo por kies den esey pa bisa ok ami ta biba un hende cu mi tin miedo di tur cos. Ja. Ja, anto e ora bo ta Bo ta klap haci bo mundo hopi chikito. Ja, pero bo sa tin. Pasobra bo no ta bay durf cosnan. Awor e bo papia di di cognitieve therapie no? Pero Gedragstherapie. Gedragstherapie. Pero tin test tambe ku por wòrdu hasi? Mira un test ègt letterlijk un. Pa pa wak si e persona ta score falangstig, esei mi no a haña mi ta hasi Dus bosonan no, aha, pero bosonan no ta us'é anto. Ami tabata hasi hopi di depreshon, test di depreshon. Depressie bo por hasi un test riba dje. Si, online i ami tabata Hasi esaki ku e sea e hóbennan òf e young adultsnan na EPI. Anto e tèst ta saka pa mi den un grafik kon erg e ta. Ja. Anto a base di e grafik kiko e persona skor, e meta skor tin ora e no ta komprondé pasobra e ta un tèst di hasi na hulandes. Anto e ora ei mi ta bis'é oke esaki e ke men, anto ora pa e por skore, anto e ora si e resultado e ta den sierto koló oraño, rood, e ta bisa ku bo tin ku buska un yudansa profeshonal. Anto e ora ei mi tabata print e resultado uit, anto mi ta traha un relato chikito, anto mi ta manda e studiante i tin ora nan no ta ni durf yega na e dòkter kas pa pidi e verwijsbrief. Si ta nesesario mi ta hinka nan den outo tambe i na mas biaha maña mi ta bai e promé sitanan na respaldo mes. Ya. Pasobra básikamente eigenlijk e e E konekshon pa bosonan ta, sociale werkster, mesun kos ku normal, bai bo dòkter di kas pa verwijzing i despues bo ta yega na un psicoloog, tòg? Sí, e sociale werkster sí bo ta haña pointjes, no? Ja, ja. Porque ta bini un, un, e por drenta mal lihé si abo mes komo mayor bai. So esei a pasa tambe, mayornan ta bai dòkter di kas, dòkter di kas ta bisa no, pero no tin. No ta ainda duidelijk pa bai laga e test di mucha aki pa sierto kos. Ja. Mayor ta bin skol, pasobra nan ta keda ku e problema aki na kas òf sea na skol. Anto e ora e relato di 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 nos ta bai mas konkreto riba e e probleemstelling di kiko ta pasando sea na skol òf na kas. Anto e ora e ta yuda ku points, manera FCCA tambe, si un karta di trahadó soshal drenta FCCA pa un sierto famia, ku bo ta splika un tiki mas di e ekspertisio di e trabou soshal, anto nan ta haña points pa bai riba e waiting list, nan ta bai mas ariba. Ja, ja. Dus eigenlijk e ta hopi importante ku si bo ta sinti, bo sa ku bo ta sinti algo, pa papia ku bo trahadó soshal na skol. Dus esei ta un tip eigenlijk ku nos por duna, Pa si nos no? hóbennan, asta mayornan, den nochi informativo di skolnan, mi ta bisa e mayornan, pero si bo tambe ta sinti ku ta pasando algo na kas, Ku abo no ta ok, tambe bo por bin skol, klop aan de deur. Awor mi mi koleganan di skol ta bai tira mi mata pasobra mas kasa bai drenta bo. Ya mi mes ta even tijdelijk weg. Pero no wak esei ta ku ku mester mas hende i nan ban bisa bo tin ku wak den guera bo bo trahadó soshalnan ta e frontline. Promé ku yega na e ekspertisionan mas patras di un psikólogo, psikiater, bo tin ku, ami ta bisa, duna nan ekipahe, upgrading, anto ariba mas temanan kon pa, bo sa manera ami ta un believer tambe den praatgroepen na Aruba, masha poko e ta wòrdu duná. Mi kier a kuminsá brinda esaki na EPI, pasobra mi ta wak tin basta studiante ta bin aden ku tin problema di low self esteem, no, imagen propio abou. Esaki bo por, e ta un tema trankilo ku bo por hasié den un seshon di grupo unda ku nan ta kompartí ku otro i mester ta veilig si, no? Safe i konfidenshal. Ku un studiante ta bai afó papia redo di otro ku kiko la wòrdu papiá den grupo dus. Osea anos toevallig nos a papia ku nos kier a hasi algu pa fin di aña aki pa nos por kuminsá ku un praatgroep, pero kumins'é kuminsá dus kumins'é promé dor di eigenlijk dor di temporada di covid pa nos hasié online. Anto pa tòg bo sa ku bo bo no mester tei ku bo potret, bo no mester tei ku bo nòmber, pero por ta tòg nos temanan ku nos por papia algu, dus pa hasi ègt algu diferente. Nos kier a hasi algu asina tambe pa promé ku ku aña sera. I tin por ehèmpel den e sesi un trahadó soshal ku boso online. Juist. Pa ku si algu pasa, por grijp in einan. Ja, ja. Paso ami kier a bin ku praatgroep di e low self esteem i unu di tòg ta ta tin algun kasonan ku ta ta val op di suicidale gedachtensnan fuerte. Esei tambe tin tèst pa nan kon leu e hende ta den e e situashon ei. Anto pa por hasié bespreekbaar den un grupo pero tambe kon un por yuda otro. Juist. Òf hey, Mi no ta mi so den e kos lokonan ki di pensamentu, ya? Tin mas hende ta pasa den. Pero e mester ta hopi bon hinká den otro ku un guia tòg di un sea un psikólogo òf un trahadó soshal ku sa mas esaki. Anto pa e bai, bo sa, smooth i no bin ku problemanan ku otro a bai papia afó di kiko ta wòrdu papia. Esei ta hopi importante. I esei semper mi ta bisa, E respet mutuo mester tei, no? Dus, si un persona eigenlijk kier papia algo ku bo, boso mester keda ku respet pa otro. I respet tambe mi ke men ta ku un ta pasobra bo amiga ta papia algo ku pa bo ta den bo kabes ta nonsens, bo no ta skuch'é. Pasobra e tei pa bo i abo tambe mester tei p'el. Dus e ta, e ta, nos mester por habri nos mes un tiki mas i ta hopi mas open ku otro i papia ku otro hopi mas di kosnan por ta ku ta bother bo i asina nos no ta laga e problema yega hopi leu. Bo ta ripará riba Facebook hopi hende ta konstant ku quotes, right? Pasobra ta un pensamentu nan tin ku nan ta pone den un quotes, pero mi ta bisa pa bo expose tin ora bo mes na un sierto quote ku bo ta manera ok bo por desifrá kaba ki tur ta pasando por ta por ta papia ku un hende. Juist, juist. Hopi biaha tambe, pero hopi biaha tambe nos nos tin e tendensia di pone algo riba Facebook, terwijl ke Facebook no ta yuda bo. E e parti wak nos ta nos ta den un otro mundo awor ku wokinan ku social media ta e e e. Awor ke nos mes ta kuné, pero esaki ta pa e social media pa kombersá i duna bo informashon ku ta habri bo mente pa Sí, sí. bo sa bo hopi kos bo por google awendia. Sí, esei ta bèrdat. E Mester por papia abiertamente. Nos, nos cultura di Aruba ta un poco hopi, como ta bisa cera, hopi cos ta tabu. Juist. No? Pero cu tabu nos ta bay yega y un camina. E, e parti di miedo ta hopi den nos cultura tambe. No laga e muchanan hunga pafó, pasobra miedo pa algo pasa nan. No. Sí, mi ta kere. Siña nan e peliger ku tin eifó, anto kiko bo tin ku hasi ora bo ta den un peliger? Ya, pero mi ta kere i nan tambe, bo tin rason, pero manera bijvoorbeeld awor e e pregunta di covid, mi ta kere nos tine manera nos no sa kiko ta kiko. Dus e ta un tiki manera un vraagteken, te ora por ta e faalangst ta crece mas, paso bo no tin un siguridad, no? No, pero bo sa con su e persona aki a pasa su su covid mes. Juist. Por ta por lanta di cama, por ta sintié sofoca, por ta tur esey ta e parti. Tin hopi otro factor, no? Tin hopi otro factor. Tin hende a keda cu problema di drumi, paso nan ta sinti cu na momento di drumi anochi nan ta sofoca. Paso nan por hala rosea. Anto e ora ok, los ku bo haña covid bo krea insomnia tambe. Paso bo ke bo por drumi anochi of miedu di pega soño dus. Ya, si e ta bin ku su konsekuensianan. No, E tin ok. ora tin kos ku bo ta bisa hende, ey, Vicks e nanishi, ami mes tin un Vicks chines ku mi ta yama White Fogger, mi ta hasié pa pone pa mi relahá anochi anto pa bo drumi. Dus tin ora bo por duna sierto tipsnan chikito ku ta práktiko, ku ta mane por ta zona nonsens, pero ku ta duna un gran alivio na e otro hende tambe pa calm e down anto ku e por yega tòg na un goede nachtrust, no? Claro, esei ta hopi importante, no? Bo nachtrust ta hopi importante. Hopi biaha nos ta pensa, nos no ta pensa riba e parti ei, pero si bo no drumi bon, bo ta wak kon bo ta lanta pa su mañan, no? Ami ta sintié di biaha di biaha, ègt. Kome bon, drumi bon i tin un mas, na hulandes, rust, reinig i regelmaat. Regelmaat ke men tin un struktura tòg den bo bida kotidiano, bo dagelijkse leven. Esei ta bèrdat. Esei ta e tres konan ku tòg, wak, no ta tur ora bo por bai tene ku mi tin a drumi 10 or, 10:30, pero ku tin un speling den e orarionan. Anto ku bo ta bisa, oke, mi ta focus pa mi tin mi 7, 6 ora di drumi i ku mi ta zorg pa mi kome sigur tres, kuater bes pa dia, ongeveer rond dezelfde tijd. Tin ora tin sierto job ta pidi di bo hopi, no? Ku bo no por trese e struktura ei, pero ta bon pa bo ta serio na bo mes tambe i stima bo mes i purba di perkurá di tin e tres R's nan ku nan tin me, rust, reinig i regelmaat, pa tin nan in place den bo bida, pasobra esei ta krea un tiki balansa pa abo. Ya, e balansa ta hopi importante, hopi importante. Awor Julie, nos ta yegando, nos a papia awe, bawak nos a papia sin fin di riba e tópiko aki. Kiko ta nos konseho? Kiko ta duna nos hubentut, pero tambe e personanan ku ta trahando? Kiko ta nos konseho pa ku e tópiko di faalangst? Pa ku fal, si bo ta sinti ègt na momento ku bo ta nota ke miedu ta bai ta kuminsá na limitá bo, por ehèmpel ku mi no ta durf, tin ora ta pasa na trabou ku mi no ta ni durf bai baño mas pasobra nan ta keda wak mi. Anto djei bo ta bai bo no ta bo ta krea blaasontsteking pasobra bo no ta durf, anto e ora ei purba wak si bo tin un kolega ku bo komentá esaki. Tin ora, dus try to reach out pa un hende yuda bo. Un hende di konfiansa, ku bo ta konfia. Sea bo por bai tambe na bo hefe. Dus básikamente e no mester ta un persona profeshonal, tòg? No, no, no. Tin ora dis un hende ta skucha bo kaba, dus esei hopi biaha ta pasa tambe ku nos den e trabou soshal. Tin ora no ta tur kaso ta yega na un na un psicoloog. Tabata enough caba e conversacion cu e trahador social y si no tin e trahador social tin ora bo tin un bon tanta, un bon friend cu por duna bon conseho. Anto durf tambe e ora ey di puntra hendenan asina. Dus durf di papia, durf di puntra hende pregunta. Si, paso si bo no haciele e bo ta keda solamente versterk e pensamento negativo. Ja, ja. Y na nos muchanan awokinan cu ta bayendo scol. Ku otro siman nos ta kuminsá skol. Kiko ta nos konseho? Vooral abo ta mas den e parti di di nos nos muchanan. Ja, e ta e ta dependé no muchanan di kleuter. Gewoon kuminsá eigenlijk awe ya nos ta djaranson kaba pero bo por ainda kuminsá na duna e mucha e rutina di drumi trempan atrobe. Pero tambe kombersá ku e mucha riba su sentimiento di kon e ta hañando esei. Ja. Un mucha por expresa hopi, pero hopi biaha no tin tempo pa scucha nan. Sí, y hopi biaha e mayornan tambe ta asina druk cu cu nan no ta scucha eigenlijk local cu e muchanan ta papiando. Dus hopi importante ta Sí, scucha, pasobra no? hopi biaha hende ta pensa mi tin cu bay sinta papia. No, bo ta coriendo auto, bo por voer e gesprek uit. Juist. Mi ta bezig ta cushina, ami ta hopi biaha asina mi ta hacia den cushina. Of na bai un rato pafó, probechá un momento. Echt un quality time, no? Esei ta importante. E no mester ta un quality, quality time di un ora. Juist. 10, 15 minuut. Ja. Sierto structuranan, manera ora ku nan bin fi skol, oké, kon skol a bai awe? Bon? No lag'é na bon. Kiko ta ta bon, mi yu? Kiko ta bon, korekto. Pero purba un tiki saka mas informashon. Anto tambe pa esunnan ku ta sinti ku tin miedu, anto purba di sa kiko ta e pensamentu di miedu, anto e ora komo mayor bo por purba, ya, nos yama e reverse e pensamentu. Ah, muchanan, mi n konosé un hende, pero bo por pensa tambe ta juist leuk ku mi ta bai konosé hende nobo. Juist. Mi ta bai haña amiga nobo. Ja. Pasobra ta tur ora bo ta keda ku e mesun amiga di infansia te na grandi. Ja, korekto. Ta un man vol, manera ta bisa, un handje vol bo ta keda kuné ku bo ta bisa ami ta abo tin manera friends ainda di basisschool. Bo sa, mi tin un par di friends di basisschool ku mi Un no ta par. wak nan. Sí, pero ta hendenan ku si mi wak nan ta mende nada un pasa. Esei ta hopi Ku great. bo no mester constant Mi no bel, mester, no, skibi, drop no. in, ku bo ta haña e look di bo no No. skucha nada di bo, anto. No, no. Anto eseinan sí mi ta haña ègt ta true friends, ku nos a keda ku amistat hopi largo, pero ya bo no ta haña esei hopi sí. No. Bo no ta haña e hopi. I bèrdat ta ku kada biaha bo ta konosé mas hende, bo ta krea otro vriendenkring kada biaha, vooral si E ta bo ta. depende den ki stage di bida bo ta. Juist, juist. Asina mes. I ya, vooral mene promé por ta bo ta den un stage di bida ku bo ta konosé hopi mas hende, pasobra bo a sali hopi mas kaminda, Awo por ta bo no ta hasi esei hopi mas. Bo sa, bo ta bo ta haña diferente tipo di amistatnan. Korekto. I ta keda eigenlijk mi ta kere na bo kua ta e amistatnan tambe di amistatnan di bèrdat, no? Korekto. Dus esei tambe ta hopi Esei importante. tambe ta hopi. Dus Wèl, pe Julie. muchanan si nan no ta logra anto bo yega skol ku tur e miedo por bo wak si bo por haña un hende. Tin ora bo tin maestronan tambe ku ta hopi konosé muchanan tambe ta duna un Un sosten na kombersá un ratu. Esei tambe si e maestro tin su klas prepará ku su reglanan i hopi importante pa laga mucha sa bo mag di hasi fout, ta di fout nos ta siña. Juist, kòrda, esei ta importante. Nos mag di hasi fout i nos ta siña di nos foutnan. I kere mi, ora bo ta mucha bo mag di hasi Boshi fout. Pasobra ta esei bo mag di hasi. Na grandi ora nos ta kuminsá manera wak e foutnan, no? Ja, ja. Sí. Nou, Julie, hopi, hopi danki pa ta ei ku mi awe. Tabata nos dos so, pero mi ta spera ku bo haña un Ta disappointed conversation. den hende ku mi tabata kier awe presente. It's okay. No, pero nos a pasa hopi great. Conversacion mi ta kere ku tin tin balor i tin ya mi ta kere hopi por por siña di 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 lokual nos a papia awe vooral bo bo geestnan ku ku ta importante Pasa un biaha mas. Dus kòrda riba esei nan mayornan importante pa boso yunan i nos ta topa bèk aki dos siman nos ta e bèk cliëntenraad kada pas un siman nos ta ei dus probablemente mi otro koleganan tambe lo ta ei kada aki dos siman. Y bij deze danki pa scucha nos. Un danki atrobe na Subway y na Swingmaster cu semper ta ey cu nos presente. Y corda tune in awenochi pa Pillow Talk cu ta ocho or di awenochi. Danki! Pasa bo nochi. Ayo.